Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphai ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu hamsuh ha kona wo tongnai rao no ang sa ye khnari ni choungmo kautma khe bo sei. Ta le chini Bru pho khasi ha, chini Bru pho siphai sa ha. Tini ake ake Soito Treta Dwapor Koili juk wo le chung ben slái tola wo kheno chung klái tong khna. Himba are phi pho taoh wo le chung pho chini nijer ni yakoung bai bahcha sa ha hingmo no ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sa ye khnari ni choung sei. Are ong mi nrao video nai ye tong di. Tini ye chung 26 tarik bo chini Sakchang jora wo keha chini sara Tripura ni purben chini yo chini Tipra Motha ni choungmungma, hing khe chini bubagra ni choungmo bai khe ye zaga zaga wo chini sara Tripura wo chini je kungbara zaga tongmo zaga wo chini je sni yagmungma toisa kto hingmo no boro sora ong thanng ha. Hing khe Tongthao bazar, tini yo taoh bo chung je kai tongmo bo khe Tongthao hahthi, Tongthao hahthi no skang phuh wo Anando Bazar khe pai ha. Bodei khe ma onek mmung change khe pai yagmo, Toiksoma hingmo zaga wo Kalapani ong thanng ha. Thaiploh Toisa hingmo zaga wo Choritasora ong thanng ha. Erpore Busmiha hingmo zaga wo Satnala ong thanng ha. Bodei ma no chung correction khe nai o panda chini Tipra Motha ni chini yo chung aim lamo dei tini yo Tipra Motha ni ong ye chung YTF ni tangphang rao ong ye Kanchanpur sub division ong ye tini no first taoh wo chung bo no first step la ha, tini bo 26 tarik wo no chung bodei khe zaga zaga wo chini je mmung correction khe ma zaga no chung bodei khe no chung correction khe ye sara pah zaga wo chini kau bai pho no panda wo chung YTF ni ong ye akhe Tipra Motha ni ong ye chung bodei khe chini saohthaihmo bai no bodei khe chung khe nai hing ye chung asa khe ye joto no ba su sa ye no aini kau le bo no pai ha khakchang ha. Chung Kanchanpur YTF ong ye, akhe Anando region ong ye, chung Tipra Motha warriors joto boro phai ye, bo zaga jug jug wo chung Toisa Ktor, Toisa Ktor para, Toisa Ktor para hinglai ye tongmo ni zaga wo, kchama za wo, beini bsa rao bo zaga no brao ni kau bai khe Borsora hing ye phahoihmo. Abo no chung uchih restoration khe ye tini ni ching yo uchih chung Tipra Motha ong ye pai phaimo ni ching yo chung chini ideology, chini naihoihmo, chini bobisot, chini ksung ksung buskang wo chini generation no siri tnamo ni bo ye chung tini yo bo no uchih tre waiha, chung bo no Toisa Ktor para hing ye chung uchih signboard chung tini yo thelai ha. Are ong bo ye tini ni ching yo, tini 26 tarik, 3 mas, 2022, tini chini uchih bo zaga no joto chini sara Tripura ni je chini Tripuri dopha, chini Tiprasa tongnai rao no bo zaga no nuhphai khe Borsora hing ya mani, Toisa Ktor para hing ye joto no hing ya mani bo ye chini Tiprasa rao no message ma ri ou. Are ong bai chung bodei khe no zaga zaga wo tre buskang wo chung bodei khe je maimo ni jora wo mmung slái nai ye thanng nai. Hing khe Santipur buskang wo tong chini planning, Santipur no khe bo Tongchang para. Are hing ye chung ma pha nai. Are khe bo ye tre keha tong ou jug jug wo chini ksung ksung mchu mchu. Toiksoma, Toiksoma hing toi pho ksom se abo zaga le. Abo no khe bo Kalapani hing ye uaingsa rao bai khe pha ye ha. Abo kau bai khe burti bai khe kousol khe ye pha hemo, abo no register khe ye ha. Are ong bai chung abo no pho tre waiha buskang wo chung naisuh ye tong ou, abo no pho no skang mchu mchu je mung phanamo dei khe sasaoh ni kau bai khe ye uchih Toiksoma ong ni ongthou, Toiksoma hing ye uchih chung khe di hing ye chung step lalai ye tong ou. Are ong bai ye bo message joto sara Tripura, chini Tiprasa rao no message ma ri ou, bodei khe chung zaga zaga wo sara Tripura wo je tongnai chini dopha rao no pho bodei khe slái man baoh ye, chung nangkhruhlai man baoh panda wo joto no kchaih ye no tini ni bo chung signboard boro no kathaoh ha tini jora le, boro jora no tre tini, tre tre wo le, tre next wo se chung tre samung tangman bo panda wo planning lalai ye tong ou. Are ong bai ye tini le bosuh no bari khe khakchangma tong ha, joto Tiprasa ayuh lo thou, bubagra ayuh lo thou. Hambai. Bodei khe siphai ye, bodei khe bahcha ye, taoh wo chini Youth Tripura Federation ha rao, taoh wo bodei khe chini Bru ni mmung no kmoih ri hingmo no uchih chini Bru ni mmung khe phianaima ba panda haba la ye tong ou. Are ong mi nrao joto je thing zaga je zaga wo tongnai rao pho, je bo YouTube aini channel wo naisao tongnai rao le uaingsouh ye, YTF, TWF, Youth Tripura Federation bai Tripura Women Federation rao bodei khe saohthaih ye haba lamo ma kautma no nrao joto no sa ye khnari mi sei. Are ong mi nrao joto no ang request khe ou, YTF bai TWF rao no brao ni sahka wo kaham khe tre samung tangmai naima ba panda wo, nrao jan jan khathoimo Isor no saingkhuh naima ba panda wo ang request khe phi ou. Khakchang ha, tini ni khupor le bsa se.